jaga punchibole dia, etu program te punchibole dia karne Jisu ke bishi thank you koi ase. Aru yate aman speaker sir aru tar madam tar duijon para invite kura karne bishi khushi pai ase. Apuna khan para najanile bi moi khan ke welcome kura karne bishi khushi pua etu first July te ase. Ami Longsa para ase. Etia ekta khana kuribole ase. Hoile bi etu nokura agote moi khushi ekta kahani kobole mon ase. Longsa te revival bishi dangor 60s, 70s eneka te ahishe. Apuna khan jani kena ase. Etu time te ama ekta tar bi salvation thik paishe de. Amar colony charta ase Longsa te. Etu amar colony ama niche colony te thake. Ami ketia Christmas chuti jabo, hudai etu ama tu amar ghor te ahi thakibo. Hudai tar tu hoile khushi laga gana, revival laga gana he kuri thakibo. Tar nijor compose kuri kena gana kuri thakibo. Aro moi hunishe bole tar tu atma te sokot laga gana hudai kuri thake. Tar tu hoile amar colony te bishi dukhiya, sobse dukhiya nishina ekta ama hobo naki. Tai laga bacha bi ekta pagla nishina special child ekta ase. Tar manu nishina dhoni manu nohoi, likha pura eku nai. Ghor bi jungle laga side te ghor chutu ekta te etu ama tu thake. Hoile bi moi ama laga chehra, tar gana kura, heaven sorgot laga bishi khushi hoi kena hudai gana kura, moi etia bi yad kuri ase. Ama tu etia tu morishe de. Tar para bishi khushi hoi kena gana kura tu, tinse, ami tu etu prithibi laga eku bhabana nai de. Hoile bi moi tu heaven laga